Leikurinn í dag var fyrsti leikur IBVF á heimavelli deildarabestu í 3 ár. Fyrir 30 árum áttust þessi lið við í loka umferð Íslandsmótsins og þá hafði IBVF sigur og bjargaði sig frá falli en KFA féll. KFA réði ferðinni í byrjun leiks í dag en bæði lið að sækja. IBVF tapaði fyrir Vali fyrstu umferðinni en KFA vann sigur á heimavelli gegn Leikni. Elfar Árni Aðalsteinsson fékk dauðafæri til að koma KFA yfir á 41. mínútu en honum brást bogalistinn en Sveinn Margeir Hauksson bætti úr því þegar hann kom KFA að bragðið í uppbóta tíma í fyrri hálfleik 0-1. KFA menn lágu til baka í síðari hálfleik og leyfðu eyjamönnum að vera með boltann. Þorri Már Þórisson tvöfaldaði forystu KFA á 72. mínútu 0-2 og gestirnir að sigla sigrinum heim. 6 mínútu síðar skoraði varamaðurinn Hallgrímur Már Steingrímsson þriðja markið 0-3 lokatölur. KFA með fullt úr stiga eftir 2 leiki en nýliðar IBVF án stiga í deildinni og hafa verk að vinna í Bæði lið að leita sínum fyrsta sigri í deildinni. Stjarnan byrjaði með látum í leiðáltunu og þeir fengu vítaspyrnu á annarri mínútu þegar brotið var á Adolf Daða Birgissyni innan teigs. Jóhann Árni Gunnarsson framkvæmdi spyrnuna og skoraði fyrsta mark leiksins 0-1. Óska byrjun gestanna. Adolf Daði bætti við marki á 22. mínútu eftir sendingu frá Ísaki Andra Sigurgeirssyni 0-2 og Stjarnan í góðum málum í Breiðholtinu. Meira var ekki skoraði fyrir hálfleik. Emil Atlason skoraði þriðja mark Stjörnunnar á 69. mínútu 3-0 en skömmu áður fékk Emil Berger að líta rauða spjaldið í liði Leiknis. Leiknir án stiga í deildinni en Stjarnan með 4 stig eftir 2 leiki. Gísli Laxdal Unnarsson skoraði fyrsta mark leiksins á 37. mínútu. Skömmu fyrir hálfleik tvöfölduðu skagamenn forustuna. Kai Leo tók hotspyrnu sem Ingvar Jónsson í marki Víkinga virtist hafa slegið í eigið mark. Aron Bjarki Jósefsson kom í að í 3-0 í upphafi síðari hálfleiks eftir enn eitt vandragangin í marki og vörð Víkinga. Skagamenn hafa 4 stig eftir 2 leiki en Víkingur með 3 stig. Arnar Gunnlaugsson þjálfari Víkinga róteraði miklu í varnarlínunni frá leiknum gegn FH en vildi þó ekki kenna því tapið í gær. Þetta var bara slæmundagur á skrifstofunni og svona gerist það bara í fótbolta. Við erum búin að, held ég, að mér telst ekki búin að tapa, búin að vinna 11 að 12 leiki rauði deild og bikar og núna reynir bara á, þetta verður ekkert auðveld siglinga að verja þessa titla og sérstaklega ef við ætlum að mæta svona til leiksins og gerum í dag. Valur gerði góða ferð í Keflavík í gær. Eina mark leiksins kom á 40. mínútu, en þar var að verki hinn síungi Birgir Már Sævarsson. Valur hefur fullt úr stiga eftir 2 leiki en Keflavík er án stiga. Nýliða framnáði forustunni við marki Alberts Hafsteinssonar á 20. mínútu í Kaplakrikkan og leitt. Skömmu síðar jafnaði Mattías Viljánsson leikinn fyrir FH-inga 1-1. Alexander Már Þorláksson svaraði fyrir fram þegar hann kom þeim yfir á nýjan leik 1-2. Ólafur Guðmundsson náði að jafna metin fyrir FH í síðarhálfleik 2-2 hörkuleikur. Mánu Austmann kom FH í forustu þegar skammt var til leiksloka 3-2. Andartaki síðar skoraði Vuk Dími Trevits og FH fagnaði 4-2 sigri og 3 stigum en fram án stiga í deildinni.